Wel, mae'n grêt wedi bod yn bosib hala amser gyda pobl o'r awdurdod sydd wedi bod yn dysgu Gymraeg a sydd wedi bod yn gwneud y cyrsus Cymraeg yn ystod y blwyddyn diwetha. A mae wedi bod yn dda iawn i siarad Cymraeg gyda nhw a siarad ynglyn â pam maen nhw eisiau dysgu Cymraeg a sut maen nhw'n mynd i ddefnyddio'r iaith yn y dyfodol, yn y gweithle a hefyd yn ei amser personol. A mae'n grêt achos mae lot o bobl sydd yn byw yn y fro yn siarad Cymraeg, so mae'n grêt bod pobl nawr yn mynd i gallu dod i'r awdurdod a gallu siarad Cymraeg gyda mwy o bobl sydd yn gweithio gyda ni. Sari yn dwi, cydlynydd Cymraeg Gwaith dwi. Mae Fro yn cynnig cwrsiau Cymraeg i bobl bob lefel o lefel mynediad, pobl sy'n jyst dechrau dysgu Cymraeg, reit i fyny i lefel gloywi i bobl sy'n siarad Cymraeg yn barod a jyst eisiau cyfle i ddefnyddio'r iaith mwy yn y gweithle. Mae